C'est un enfant qui vit dans un immeuble, très près du ciel. Ce genre d'immeuble pour les pauvres. Un ciel délabré, des masses grises. La ville, c'est Grenoble. Du point de vue des immeubles, ce pourrait être n'importe où. L'enfant a 6 ans, des yeux gris cendre. Avec lui, vous allez au jardin de ville. C'est un domaine sans imaginaire, avec une terre brune, ocre. Le ciel se détache autour des passants, comme sur le fond d'étoiles de maître. Un ciel large, on le prend par poignées. Vous jouez avec l'enfant, vous jouez sans réserve, comme il faut. Vous aimez la compagnie des enfants. Pourquoi vous l'aimez? Vous ne savez pas trop. Il y a plusieurs durées dans votre vie. Il y a plusieurs eaux mélangées dans le temps. L'enfance fait comme un courant profond dans la rivière du jour. Vous y revenez souvent, comme on revient chez soi après beaucoup d'absence. Il y a des enfants, vous ne pourriez rien en dire. Ils grandissent dans les familles modèles. Ils grandissent dans le savoir que l'on a d'eux. Ils ne surprennent jamais. Ils sont comme en attente, empêchés. Vous les voyez comme un nuage au loin, comme un orage qui mettrait des années avant de se déclarer. Et puis il y a cette petite bande, ces enfants qui envahissent vos fins de semaine. Ils viennent de 3, 4 maisons. Ils vous appellent. Ils vous appelleraient tous les jours s'ils pouvaient. Alors, qu'est-ce qu'on fait aujourd'hui? C'est simple. On va ici, et puis là. On se promène dans la forêt. On se perd dans les rues. On traîne dans un parc. On donne de l'herbe aux animaux et de la lumière aux anges. Un jour, on se noie dans un étang. Un autre jour, on se penche sur un feu. On chahute les flammes comme un chat. Puis on repart ailleurs. On ne reste jamais au même endroit. On occupe le tout de la vie, de l'espace et du temps. On est comme partout à la fois, en proie à tout ce qui est. Par l'enfance, vous retrouvez le jeu. Par le jeu, vous réveillez l'éternel dans le berceau de l'air. Le temps est comme une plume dans la paume des enfants, légère et blanche, recroquevillée sur elle-même. Les enfants soufflent dans le creux de leurs mains, et vous regardez avec eux s'envoler le duvet de lumière, d'heure en heure, de page en page. Dans le service des enfants, tout aussi sûrement que dans la solitude, vous retrouvez la présence innombrable, l'émerveillement. L'émerveillement n'est pas l'oubli de la mort, mais la capacité de la contempler, comme tout le reste, comme la mer et le sombre, comme la brûlure d'une première fois, dans la fraîcheur d'une connaissance sans précédent. L'enfance est sans règles, sans loi. On y invente tout de soi, à chaque fois. On y est comme Dieu dans sa première connaissance de soi, privé du monde, privé des blés et de la chair douce, privé de tout. Dans ce qui est, on voit ce qui manque. Dans le rire, on rejoint ce qui manque. L'enfant aux yeux gris cendre s'éloigne de vous. Il va dans le coin réservé au jeu. 4 ensembles métalliques de couleurs fortes, derrière une grille. Il passe d'une construction à l'autre,
il s'applique. De temps en temps, il s'arrête, et tout s'arrête avec lui. Le temps, les astres et la poussière suspendue dans l'air. Puis il repart dans une autre direction, les bras tendus en arrière. Il court après les pigeons. Une approche silencieuse, puis la précipitation vers l'oiseau qui s'envole et se pose un peu plus loin. Un nouvel arrêt de tout, soudain. Les yeux qui se perdent, leur teinte et le monde qui se vide de son poids. Il repart à nouveau, invente d'autres jeux, des jeux par dizaines sur la terre déserte. Et toujours, cette interruption momentanée de tout. Il est comme quelqu'un qui ouvrirait toutes les portes et se figerait sur le seuil, les yeux vides. Une pensée se déplace avec lui. C'est une pensée informulable. Quand elle se rapproche trop, elle le paralyse. Vous regardez son visage dans ces instants. Le passage des saisons, les approches de la mort et cette atteinte plus profonde encore d'une rêverie. Tout se donne à voir sur le ciel d'un visage. Vous regardez les yeux gris cendre, ce qu'ils disent, l'imminence d'une disparition de soi comme du monde. L'absence est une grâce naturelle chez l'enfant. Elle est dans sa nature profonde, comme la lumière dans la substance de Dieu. Il y a des milliers de ciels dans le ciel. Il y a des milliers de jours dans le jour. Il y a trop à voir pour ne pas se perdre. L'enfant court tous les chemins. Il emprunte toutes les rivières. L'errance de son regard est infinie. Sa distraction est sans remède. Elle peut rendre mauvais ce qui l'approche. Elle peut les mener jusqu'à l'extrême violence. À quoi tu penses ? Tu ne peux vraiment pas faire attention. Je te l'ai dit 1000 fois. On parle beaucoup à l'enfant. On le presse de grandir, on le pousse dans la grisaille de l'âge. Dans la parole qui l'entoure, il reconnaît très bien le désir que l'on a de sa mort, ce rêve à peine obscur d'un abandon. La parole vide est sans effet sur lui. Elle glisse sur ses songes. Elle tombe à terre, plus fragile que ses jouets. D'ailleurs, il n'écoute pas. D'ailleurs, il n'est pas là. Il est partout où le portent ses yeux. Très tôt dans la vie, c'est trop tard. Très tôt dans la vie, c'est la fin. Toute vie est vouée à sa perte, et cela dès l'origine, dès son aurore. L'enfant anticipe sa propre disparition dans ce qu'il voit. Il ne contrarie pas ce principe de dissolution qui gouverne ses heures. Il l'accélère. Il passe avec ce qui passe. Il se mélange à toute chose. Il s'égare dans ce qu'il voit. L'absence de l'enfant n'est peut-être que le nom le plus pur de sa présence, éparpillé dans son cœur. Il touche aux étoiles comme aux insectes, aux feuilles des arbres comme au visage des mourants. L'enfant, aux yeux gris cendre, revient vers vous, essoufflé par ses jeux. Il s'assoit à vos côtés. Il vous parle de son école, comme d'un travail, il en parle. Il a raison, puisque le travail, c'est d'être où l'on n'a pas choisi d'être, où l'on est contraint de demeurer, loin de soi et de tout. La parole enfantine est intarissable.
Elle ne s'éteint jamais dans une idée. Elle va au bout du monde, enivrée d'air et de songes. C'est une parole vivace, futile. Elle est promise à l'oubli. Dans l'instant même où elle s'énonce, semblable à l'air que l'on boit, au ciel que l'on mange, légère, si légère. Vous demandez à l'enfant ce qu'il veut faire plus tard. C'est une question sans lumière, puisqu'elle suppose la fin de l'enfance en lui, son entrée dans l'âge et la fatigue. La fin de l'enfance est sans histoire. C'est une mort inaperçue de celui qu'elle atteint. C'est la plus grande énigme dans la vie, comme l'épuisement d'une étoile dont l'éclat ne cesse plus de ravir toutes vos heures, jusqu'à la dernière. Il vous répond très vite, moi, j'arrêterai les gens. Vous entendez cette réponse comme elle est dite, délivrée de toute anecdote. Vous l'entendez au présent. Le futur n'existe pas dans l'enfance. Il n'existe pas plus dans l'enfance que dans le sommeil ou l'amour. Il n'y a ni futur, ni passé dans la vie. Il n'y a que du présent, qu'une hémorragie éternelle de présent. L'attente de Dieu, c'est déjà Dieu tout entier. La pensée infidèle, c'est déjà la fin de l'amour. De même, la parole de l'enfant, les gens, il les arrête déjà. Comme il fait avec vous, par cette façon d'interrompre en lui le cours du temps, la roue du monde. Vous sortez du jardin de ville. Vous allez dans les rues avec lui, goûter la fleur de l'air. Voilà, vous êtes arrivé devant les immeubles. Vous le laissez là. Pendant des années, vous ne le voyez plus. Parfois vous pensez à lui. C'est une pensée sans phrase. Elle vous vient souvent pour des gens de toutes sortes, comme une envie de leur écrire, de les toucher par un mot, dans leur solitude intouchable. Bien sûr, vous ne le faites jamais. C'est une erreur, mais vous ne le faites jamais, et vous laissez s'éloigner dans les masses grises celui à qui tout échappe, sa parole, son enfance et ses yeux. De l'enfance, vous ne gardez aucun souvenir. De l'enfance, vous ne retenez qu'une maladie. C'est une maladie sans nom. Elle vous vient du ciel tournant d'automne. Elle vous vient de nulle part, comme tout ce qui vous est proche. Avec elle revient le ciel plombé d'enfance, le manque de sens, l'absence de tout. L'histoire est toujours la même. Mais il ne sert à rien de le savoir. Une lumière se détache du ciel vif. Elle descend sur le cœur, qu'elle recouvre tout entier. Elle vous apprend votre disgrâce. Elle vous enseigne votre néant. Tout est là. Vous avez du silence, de l'espace et du temps. Vous avez tout ce qui fait l'agrément de la vie quand la vie manque. Tout est là, sauf vous. Vous appelez cela la perte du goût. C'est un nom comme un autre. C'est un nom par défaut. C'est un nom équivalent à tous ceux que vous pourriez trouver, qui n'en diraient pas plus. Le temps passe désormais sans vous, c'est-à-dire qu'il ne passe plus.
ils s'entassent. Un temps comme un ciel bas, une neige de temps gris, la petite aiguille du sang, celle des minutes, et la grande aiguille de la conscience, celle des heures, se superposent. Il est minuit. Vous êtes dans la fin du conte, dans la dernière gravure. Vous êtes en retard. Le carrosse et le beau costume vont disparaître. Le charme va se dissoudre. Rien n'est arrivé. Vous êtes en retard sur vous-même. Vous n'êtes pas encore né. Vous n'êtes personne. Vous ne faites rien. Vous ne pouvez rien faire, n'étant plus rien. Vous lisez des journaux, des romans, n'importe quoi. Il y a un usage carcéral de la lecture. Il y a un bas usage de toute chose comme de tout sentiment. Il y a cet usage qui transforme tout en sang épais, en sommeil noir, de quoi peut-être aller d'une heure à l'heure suivante. Vous prenez soin de n'appeler personne, puisque personne ne pourrait rien, puisque rien ne vous arrive. Il y a des saisons plus favorables que d'autres à cette fin des temps. Disons l'été, quand le ciel pèse de toute sa lumière sur votre pensée. Disons aussi l'automne. Disons toutes les saisons, puisque chacune peut vous mener ainsi dans son enfer. Depuis l'enfance, vous avez beaucoup appris sur ce dommage éternel de chaque jour. Vous y avez trouvé votre formule du bonheur informulable. Elle tient en un mot, et ce mot se tient sur un souffle, au bord des lèvres. Rien. Un rien vous enchante. Si un rien vous enchante, c'est aussi parce qu'un rien peut vous anéantir. La même lumière peut, selon les heures et la direction du songe, vous exalter ou vous ruiner. Sans nuance dans un cas comme dans l'autre. Il y a un creux sous votre nom. Il y a un trou dans le ciel. On a inventé le travail pour n'y plus songer. On a inventé le travail et le manège des chevaux de bois pour s'éloigner en vain de la place vide, au centre du centre, au cœur du cœur. Dans le monde, c'est comme dans le jeu. Et dans le jeu, c'est comme dans le journal d'il y a quelques années. Cette histoire merveilleuse, un fait divers de 4 lignes en dernière page. Un arbitre de football siffle la fin du jeu alors que celui-ci commençait à peine, qu'aucune faute n'était arrivée et que tout s'acheminait vers sa fin normale, vers sa fin habituelle. Il renvoyait les joueurs au vestiaire au bout de quelques minutes. Avant de disparaître, il signait un papier, une note pour ses employeurs, un billet d'excuses comme à l'école, une phrase plus obscure encore que l'absence de toute phrase, crise soudaine d'ennui. Vous connaissez cette tentation. Souvent vous connaissez cette envie de partir du jeu pour aller voir la lumière, blanche, dans le ciel large. Ce désir d'aller contre vos intérêts immédiats de travail ou d'amour, au nom d'un intérêt plus grand, peut-être, ou bien au nom de rien. Allez savoir. Vous vous faites confiance à ce sujet. Vous avez appris avec le temps à vous donner du temps. Vous avez appris à rompre pour continuer à votre façon, à votre manière inventée et personnelle. Avec le temps, vous n'aurez appris que cela, ne pas lutter contre la maladie du goût, la laisser revenir, et l'enfance avec elle, l'avalanche du temps gris, l'éternité infranchissable.
Ne pas céder à l'imaginaire du plein, à la panique de remplir ses journées par un emploi, des paroles ou du bruit, par n'importe quoi. La maladie sans nom atteint le cœur du temps. Vous avez inventé cette façon d'en guérir en n'y résistant pas. Ce remède paradoxal, l'amour du temps perdu. Le temps perdu est comme le pain oublié sur la table, le pain sec. On peut le donner aux moineaux, on peut aussi le jeter. On peut encore le manger comme dans l'enfance, le pain perdu, trempé dans du lait pour l'adoucir, recouvert de jaune d'œuf et de sucre, et cuit dans la poêle. Il n'est pas perdu, le pain perdu, puisqu'on le mange. Il n'est pas perdu, le temps perdu, puisqu'on y touche à la fin des temps et qu'on y mange sa mort à chaque seconde, à chaque bouchée. Le temps perdu est le temps abondant, nourricier. On peut l'apprendre de toutes les façons, cela. Il suffit que l'on vous laisse en paix, ou bien que l'on vous prenne toutes vos forces, et c'est pareil. Il y a l'immobilité qui naît du repos, et puis il y a l'immobilité qui naît de la fatigue et qui est un repos aussi bien. Le temps s'abîme dans un travail, dans des vacances, dans une histoire. Le temps s'abîme dans tous les emplois qu'on en peut faire. Peut-être écrire, c'est différent. C'est très près de perdre du temps, écrire. Et ça prend tout le temps. C'est le temps qui reste, le temps rassis, celui qu'on accommode et chaque seconde est un délice, chaque phrase un soir de fête. Dans l'écriture, l'âme est éparpillée sur les routes. Elle s'égare, elle s'échappe. Un seul mot la rassemble, un seul souffle, un mot millionnaire, une lettre d'amour, un plat de roi, la fleur du goût. Comment ça vient, les lettres d'amour? Vous l'ignorez. D'une déchirure dans le ciel, d'un accroc des lumières ou d'une fantaisie des anges. Dans la vie ordinaire, on peut toujours parler car on peut toujours mentir. Dans la vie éternelle, qui ne se distingue de la vie ordinaire que par l'éclat d'un regard, on ne peut pas aller contre son cœur, mentir. Alors on se tait. On écrit une lettre d'amour pur. C'est comme un feu follet sur les domaines du songe. C'est comme une chute de neige dans les yeux noirs d'enfance. De temps en temps, on s'arrête. On relève la tête. On regarde le ciel vide. Sa lumière est si douce qu'elle nous oriente et nous gagne de très loin.